Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akmaluha ay niyyati. Wa ibaratul minhaji kal muharrari kamalut ta'yin. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala imanan wa ihtisaba. Bi idafati Ramadhani ila ma ba'daha li tatamayyaza an adadiha. Nyang ka lheueh tapeulajari di likot, puasa Ramadan rukon jih cuma dua boh. Nyang pertama, niat tiap-tiap malam, dan sunat taniet ban sibuleuen di awal malam Ramadan, sehingga jeuet hana taniet watée malam-malam nyang laén. Di sisi Imam Malik, na di saboh teumpat jeuet taikot Imam Abu Hanifah. Gobnyan hana payah niet malam asai bék zawal. Berarti meunyoe tacok ibarat kitab laén, selain Imam Syafi'i, yang mewajibkan niat tiap malam, Malik jeuet sigoe mantong bak awal Ramadan untuk puasa satu bulan. Dan bék tuwoe beuklam na tabayang zat dan sifat. Nyang kasat kepada nyang ka maklum nyan. Abu Hanifah hana geupeugah teuntang niet sibuleuen, jeuet niet sibeulom zawal, saban lagée puasa sunat. Kemudian, untuk puasa Ramadan disyaratkan taniet tiep-tiep malam dan ta'yin. Nyan secara global dan bermula nyang akmal nyan niat. Itu nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala imana wa ihtisaba. Nyoe pih meunyoe ibarat kitab laén hana imana wa ihtisaba. Imanan, yakin karena perintah Allah, ihtisab, mengharap pahala daripada Allah. Nyan niet nyang akmal, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala imana wa ihtisaba. Tentang ibarat kitab, matan Fathul Mu'in wa akmaluha. Sedangkan Minhaj sama dengan Muharrar, kamalut ta'yin. Keu niat, dalam niat harus na ta'yin, ta'yin nyang sempurna lagée nyan, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati. Dengan idafah Ramadan kepada ma ba'daha, ma ba'da Ramadan hadhihi sanati. Diidafah, maka Ramadana yang seharus jih teugah sarah karena alif nun, alif nun ziyadah. Meunyoe ka geuidafah hana lé teugah sarah, maka Ramadhani dakheun, litatamayyaza an adaddiha, keupeue taidafah, supaya berbeda ianya, dipeubeda lé idafah daripada adadnya, berbeda ianya Ramadan daripada adadnya Ramadan. Karena meunyoe ada'i fardhi, menunaikan puasa fardu terbenar kepada kafarah, terbenar kepada nazar. Meunyoe kana Ramadhani hana roh laén. Oleh nyan na hadhihi sanati lom. Karena meunyoe Ramadan mantong bisa saja Ramadan nyang laén. Qadha, hai ada na cit makna ada, makna qadha. Nyan kai teubiet mandum nyang kon nyang maksud. Nyang keujeuet, model nyan merupakan niat yang paling sempurna dan tidak berhajat untuk menyebut kata-kata ada bahwa berkata ianya seseorang an hadzar Ramadhani. Miseue galak tatuka tanyoe, bèk lagèe nyang meutuléh lam matan. Geulantoe ada jeuet tatuka deungon an hadzar Ramadhani. Jeuet nawaitu shauma ghadin an hadzar Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Dan diperlukan bagi sebutnya Ramadan beserta kata-kata hadhihi sanati, walau bersatu muhtaraz daripada keduanya, karena fardu nyang kon ini tahun tidak ada ia kecuali qadha. Jadi payah kheun hadhihi sanati, bèk roh Ramadan thon-thon nyang laén. Lianna lafzal ada yutlaqu wa yuradu bihil fi'lu. Hai kana ada bunoe kon han roh lé qadha. Oh, na alasan laén. Peue alasan laén? Karena lafaz ada dipergunakan dan dikehendaki dengannya ada akan perbuatan. Na geukheun ada makna perbuatan, bukan makna ada nyang lawan dengan qadha. Jadi, hana pat thèe ka keu lagèe nyan laju nyang paling sempurna. Meunyoe tapinah na datang i'tirad. Tapinah hadhihi sanati datang i'tirad, teuma nyang boleh lafai ada ditukar dengan an hadzar Ramadan. Demikian berkata akannya oleh Ar-Ramli. Jiôh that Wan Sani, lôn neuk peugadôh bunoe kareuna hana tuho lé. Rupanya na mantong. Dan kitab nyoe gura mangat kitab malam baroe nyoe ka geutuléh laju meutamon-tamon hana meuleueng. Jadi taulang, wa farduhu isnani. Rukun puasa dua, yang pertama niat tiap-tiap malam. Hoka. Wasani al-imsaku an jami'il muftiratil arba'atil madhkurati fi qaulih, menahan diri daripada seluruh yang dapat membatalkan puasa yang empat yang akan disebutkan dalam katanya musannif. Lheueh niet malam, adakala hana niet malam lé, ka taklid kepada Malik dan niet malam phon sibuleuen, adakala taklid kepada Abu Hanifah, niet sigohlom zawal. Kewajiban geutanyoe dalam berpuasa menjaga diri, menahan diri Nyang cocok imsak, nyang cocok menahan diri daripada seluruh yang dapat membatalkan puasa. Nyang ka geusimpulkan hanya peuet peukara. Nyang ata nyan geupeugah jinoe, "Wa yuftiru amidan." Nyang gura that baréh apa? Hana baréh dua hana, ya? Karena hana teutu'oh keu lé, karena ukeue hana alif keu mim. Bak Mukhtar pih hana alif dikeue ra. Jadi taulang lom, "Wa yuftiru amidun. Alimun muhtarun bi jima'in," jadi. Dan terbuka puasa oleh orang yang sengaja, lagi mengetahui hukum, lagi kemauan sendiri, tidak dipaksa oleh orang lain dengan jima. Jadi, yang pertama daripada peuet, yang wajib tatheun lheueh taniet puasa malam, óh uroe bék meuseutubôh. Meunyoe teujadi meuseutubôh sengaja, mengetahui hukum atra nyan hanjeuet dan hana ureuëng paksa, bateue puasa. Maka keluarlah dengan kata-kata amdu oleh nisyan. Nyang peutuwoe, kon tuwoe meujima, tuwoe keu puasa. Nyan meunyoe phon taseumeubeuet item nyan. Tuwoe keu meujima, murit pih bangai hai teupeutanyong. Meunyoe tuwoe berarti hana teujadi ngon peue si bateue, hom ka geupeugah bateue, ka geubateue. Ha, cok. Oleh karena demikian, kait barô bateue sengaja, jikalau makan ia seseorang atau minum ia seseorang, hal keadaan seseorang yang lupa bagi puasa, ya, ka yakin kan? Tidak memberi mudarat ianya makan minum akannya seseorang. Karena sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man nasiya wa huwa shaimun fa akala aw syariba falyutimma saumahu fa innama at'amahullah wa saqah." Dalam hadis neupeugah lé Nabi, sibarang gasoe tuwoe, padahai dianya seseorang sedang berpuasa, maka karena tuwoe makan ia atau minum ia, maka hendak menyempurna ia akan puasanya, maka hanya saja memberi makan akannya oleh Allah dan memberi minum ia Allah akannya seseorang. Jadi bonus. Tuwoe keu puasa rheueh pajoh bu, rhoh jieb ie, nyan bonus. Tameudoa tanyoe, mulai malam singoh, nisfu Sya'ban, meunan cit seterusnya dalam bulan Ramadan, mudah-mudahan Allah bila geupeutuwoe geutanyoe keu puasa. Nyoe yue na teuingat, malam singoh Bara'ah atau nisfu Sya'ban. Na amalan khusus, baca Yasin dan salat tasbih. Ka iteubiet deungon sengaja tuwoe dua boh huruf, deungon kata-kata amdu tuwoe saboh huruf. Wa bil ilmi bit tahrimi al jahlu bih. Idza kana jahilan ma'dzuran fala yuftir. Dan keluar dengan kata-kata ilmu bit tahrim, karena makna alimun kon malem. Sabab meunyoe malem jitem ileumèe-ileumèe laén. Hinoe mengetahui secara khusus perbuatan yang empat yang akan dijelaskan itu dapat membatalkan puasa. Iteubiet ureuëng jahé deungon nyang tahrim. Hana lom geuteupeue huköm. Tetapi kait nyoe barangkapat singoh, walau hana geutuléh. Apabila ada ia seseorang itu jahil lagi diuzurkan. Uzur dua boh surah. Nasya'a ba'idan anil ulama, rayeuk geuh nyan jiôh daripada ureuëng nyang mengerti huköm nyan, adakala baru tamong Islam. Sang hana jeulé jinoe. Rata gampông ka na ureuëng beuet. Cuma kadang-kadang hana gampông, i dayah. Rot nan. Geuwoe sigoe-goe pih hana soe thèe kadang. Meusong-meusong geuwoe kana ikot arahan Abon almarhum. Bèk yue beuet khutubah. Bèk yue pidato bak ureuëng maté. Bèk yue pidato menyambut bulan suci Ramadan. Wa bil ikhtiyari al ikrahu, dan keluar dengan kata-kata ikhtiar, artinya kemauan sendiri, oleh paksaan. Oleh karena demikian, keluar jikalau dipaksakan akannya seseorang yang sedang berpuasa, sehingga makan ia atau minum ia, paksaan dengan ancaman yang mungkin dikerjakan oleh mukrih yang dipaksa makan ataupun minum. La yabtulu shaumuh, tidak batallah oleh puasanya. Bi jima'in, dengan bersetubuh. Geutafsir jima', karena jima' secara lughat meusapat. Meusapat keunoe geutanyoe bak beuet, jima' cit. Jadi watèe pakat ék beuet sigoe-goe, bèk pakat ék beuet neukheun jak tameujima'. Tapi jima' makna lughatan. Perlu kepada tafsir murad. Tafsir murad dafa' irad. Geutafsir murad untuk geutulak maksud geutanyoe kepada makna yang lain. Tafsir murad dafa' irad. Irad kehendaki geutanyoe, makna yang lain. Lagèe siat nyoe makna berkumpul. Geutafsir teuk idkhalu hasyafatin. Makna jima' yang maksud hinoe memasukkan kepala penis. Bèk ulèe boh gasa that. Beumasuk. Ho masuk. Farjan. Nyan meunyoe mantong tangkurak jih. Atau kadarnya hasyafah daripada yang terpotongnya hasyafah. Yue manyak galat that keu rampagoe. Na teupeue rampagoe? Ngon krét-krét pineung syik, masyik, masyik pajoh ranub. Ha, kureueng geujaga geutanyoe yoh ubeuet. Taraba ata nyan, taeu masyik kan ulèe pineung kan boh, boh pineung kan bulat. Tates teuk bak ata geutanyoe kan. Ka putôh. Karena hinan keu nyawöng bisa hidup. Jadi, meunyoe mantong hasyafah, hasyafah nyang masuk, nyoe hati-hati, tapi agak porno, tapi perlu dijelaskan lebih-lebih keu calon linto. Nyang kana hom kiban. Yang namanya vagina itu ada bibirnya, lagèe mulut. Mulut kena bibir, vagina pun ada bibir. Masuk ini kan dalam bibir, nyoe hasyafah. Gohlom. Gadôh ka gadôh droe? Na lom rongga saboh teuk. Ha. Ha. Nyan baru. Meunyoe phon bangai deh hana teu'oh. Manoe keu tiep beungoh manoe ju. Pah tan. Farjan akan ho itamong, keu itamong, itamong, itamong keudroe. Idkhal. Peutamong hasyafah atau kadar hasyafah akan vagina, lubang. Karena na dua tafsir ukeue, bèk taboh nan vagina aju, lubang. Hasyafah masuk lubang, lubang itu bahagian depan ada ia atau bahagian belakang daripada aneuk Adam atau lainnya. Ngon leumo hana si nyan. Betul. Jadi masuk dalam lubang rot keue atau rot likot manusia atau kon manusia. Teubiet mani atau tidak. Hal keadaan sengaja, kemauan sendiri, mengerti hukum dengan haram. Nyan baru bateue. Maka oleh karena demikian, tidak batal ianya puasa dengan sebab, ya, ka geubalek ni. Bunoe jimak. Nyoe watak. Watak pih na makna lughat, gila ngon tapak. Ya? Wat'in najis, wat'in najisi. Menginjak najis. Nyan makna lughat. Nyoe watak inoe jimak bunoe. Masuk hasyafah atau kadarnya ke dalam lubang. Nasian lissaum, hal keadaan seseorang saat terjadi peumasuk hasyafah nyan tuwoe bagi walau berulang-ulang. Simalam beungoh jeuet. Oh, kon malam hai. Dari pagi sampai petang jeuet. Meunyoe tuwoe keu puasa. Dan tidak dengan ikrah. Sidroe ureuëng geupeutamong hasyafah dengan dasar paksaan dari orang yang lain. Tapi na kait, nyoe nyang gura bacut, ma lam yakun zina. Selama tidak ada watak itu watak zina. Karena zina tidak dibolehkan beserta ikrah. Meunyoe zina, adak dipaksa tetap subut hukum, dan meunyoe nyang teungoh tabaca zina, hukum jih adalah batal puasa. Karena sebenarnya meunyoe ipaksa beutôi-beutôi han intisar. Intisar tergantung ada mailul qalbi. Nafsu birahi itu bangkit dari hati. Phon utak ilée. Phon bak mata ilée. Dari mata turun ke hati, dari hati turun kepada si anunya tu. Meunyoe dasar paksaan han terjadi, meunyoe ka terjadi ada maunya. Nya hinan bermasalah. Jadi meunyoe bak zina hana surah paksaan. Bentuk malah sang ipaksa lôn, soe paksa, ureueng inong, karoe. Ka meusapat si adah ngon si adoh. Meusapat ureueng ciret ngon asée deuk. Peue payah paksa tu? Nyang beugét nyan hukum halôh dan teusom. Jadi meunyoe zina tidak terjadi secara ikrah, meunyoe ka terjadi harus ada kemauan. Karena meunyoe hana kemauan, aneuk miet nyan tetap teungeut dalam ayun, walau ipaksa. Apalagi tinggal keu hukum. Nyoe kan, geutanyoe ka tateupeue hukum brat. Artinya dia paksa di gob iyue nyan aneuk miet, insya Allah teungeut dalam ayunan. Dipeugah lé gob i luwa lôn porno bacut watée seumeubeuet. Bék teuma. Le that ureueng protes. Keupeue geujak tuléh idkhal? Keupeue geujak tuléh hasyafah? Keupeue ka tuléh farad? Kiban taneuk surah lé. Ka lagèe nyan kiban tu. Karena meunoe beuhe karena ka tuha teuh. Yoh muda phon taseumeubeuet gohlom meukawen meutajeuet kheun han. Peulompat laju. Baca laju, baca laju, peulompat laju. Keudeh keu surah na. Nyoe tameukawen ka lheueh. Muphom bi muphom. Kiban han tasurah. Nyang surah nyoe keu ureueng nyang gohlom muphom. Karena gohlom na ngon. Adakala ka na ngon ka salah. Salah surah. Jadi, dengan agak porno sedikit, tapi yang penting surah jih ka jelas. Nyan jeuet meukat nyan. Jeuet meukat surah tanyoe hana buku. Dan geuiktimad oleh Allamah Al-Azizi akan itlak dan berkata ianya Azizi tidak batal ianya puasa sekira-kira dipaksakan seseorang di atas berzina karena syubhat ikrah. Nyoe mukabil bunoe. Bunoe bateue. Nyoe na peundapat, meunyoe ureueng dipaksa untuk berzina han bateue karena syubhat. Peue syubhat nyan? Syubhat ikrah tu. Dipaksaan itu syubhat. Sesuatu yang syubhat tidak jelas hukum. Jadi, hanjeuet taputuskan kepada bateue puasa. Dan hirmah dari segi diri watak. Nyan nyang ka gura. Karena syubhat, puasa han bateue. Karena terjadi diri watak nyang kon jalur halal, karena nyang haleue dua kan, nikah, milik yamin, laén hana cara. Di segi diri watak karena jalur jih tidak halal, subut hukum hareuem. Jadi tadong bak pendapat Allamah Azizi nyoe, cuma puasa nyang hana bateue. Walaupun diri watak hukum jih tetap hareuem. Sah puasa meusapat ngon hareuem nyang kalom, kalom, kalom. Nyoe kan? Ha, beujih nyan. Bidang lam ulèe. Bèk 'oh trok keunan ka krot ulèe. Kiban meusapat sah ngon hareuem. Hana lazem dua ai. Jeuet hareuem dari satu sisi, sah dari sisi yang lain. Sah karena syubhat, watak syubhat, hana subut hukum. Diri watak karena jalurnya tidak halal, tetap haram. Dan seperti demikian tidak batal puasa jikalau watak ia seseorang hal keadaan seseorang itu yang jahil dengan bahwa sungguh watak itu membatalkan bagi puasa. Ureueng hana teupeue hukum, tapi na kait. Wa kana ma'dzuran kama marra. Dan ada ianya seseorang itu diuzurkan, ban tamong Islam ataupun jauh dengan orang yang mengerti hukum, sebagaimana barang yang telah lalu ianya barang. Nyoe ka peurunoe lom. Dan jikalau dipeumasok ia oleh seseorang akan zakarnya dalam dubur dirinya. Sihah panyang. Vagina. Vagina. Penis. Penis sihah panyang. Hana buet lagèe lawét nyoe pre. Ibilek sidroe hana mampu peubuet. Geuculok teuk zakar keudeh dalam dubur. Fa innahu yuftir, maka bahwa sungguhnya pekerjaan terbuka ianya puasa. Wa yuhaddu, dan dihadkan geukira liwat nyan. Hukmu zina bak ujong puroh urang. Wal liwatu hukmu zina, nyang meunan. Adak kon nyoe ju na peugah. Wa hukmul liwati hukmus zina. Tapi beungöp hasyafah. Hasyafah itamong abéh lam dubur, nyan ka liwat. Liwat nyoe haram walau diri sendiri. Terbuka, puasa batal, kena had, wa yafsudu hajjah, yufsidu hajjah. Lé beutôi baréh hom. Nyang paih baréh bèk lôn kheun lé. Kon ikot ujian, peue kheun baréh. Fasid haji, nyang meunyoe dalam ihram haji, bateue haji. Bateue-bateue rayeuk nyan, ya. Fasid. Karena hana perbuatan lain yang merusakkan haji kecuali wata'. Terbenar wata' memasukkan zakar sendiri dalam dubur sendiri. Haji bateue, Allah nyan, keunoe unta. Giduek unta saboh. Rayeuk. Wa yajibu alaihil ghuslu, dan wajib di atasnya mandi, dan wajib lom atasnya oleh kafarah pada puasa. Geukira meutuboh dalam bulan Ramadan. Geuthab brat keu. Keu hanjeuet main-main. Keu geutanyoe peureulèe ban beudôh éh beuna buet. Na mupu-pubuet. Roh mupubuet nyang kangkeun. Wajib manoe? Wajib kafarah. Tentang wajib kafarah sebagaimana barang dinakalkan daripada Al-Bulqini. Ka yang pertama, bateue puasa dengan jimak. Wastimna'in, dan bateue puasa lom dengan menuntut keluar mani. Nyoe ka teuntèe kon ngon jimak. Hana habéh tuléh sang bunoe. Jimak memasukkan hasyafah ke kubul atau dubur adami atau binatang, boh inzal, boh hana inzal. Karena bateue kon ngon sabab inzal, ngon sabab jimak. Nyang jimak lagèe definisi bunoe. Lheueh leupah tamong tarek laju, ka bateue. Bèk alasan gohlom iteubiet mani. Nyoe peuteubiet mani ka teuntèe deungon kon jimak. Karena meunyoe ngon jimak, meunyoe ka leupah hasyafah ka awai bateue. Nyan pih meunyoe kon salis mani. Salis mani, ureueng jam-jam mani. Atau siputeuk ikheun puroh ejakulasi dini. Ha, beujeuet tu ata nyan. Asai teupèh ka ipo ju. Nyan ngon peue bateue. Na ukeue, hana bicara lé. Inoe nyang ka teuntèe ilèe, tausahakan mani beujiteubiet, tapi ngon kon jimak. Karena na alih sinta, até geutafsir pun hana geupeugadôh talab khuruj mani. Dan bermula dianya istimna membatalkan puasa hal keadaan mutlak. Artinya bagaimanapun saja terjadi. Nyoe ju. Bersamaan ada istimna itu dengan tangannya seseorang atau dengan tangan wanita yang halal baginya, isteri ataupun budak, atau lain keduanya. Lain keduanya ngon gaki. Puci lain. Bihailin aula, tamah lom. Pakai lapék atau tidak pakai lapék. Bak jaroe na sarong jaroe. Bèk keunong corona. Tapi ka keunong ka muntah ni. Bisyahwatin aula, diiringi dengan syahwat ataupun tidak. Mungkin syahwat na geupeuleueh ukeue bèk lé tasurah. Nyang kana ilèe tapeugöt cara na iteubiet mani Bermacam cara mantong nyang namun tetap bateue puasa. Nyang ka habéh. Ka habéh peulop mandum. Adapun apabila adalah keluar mani daripada tidak tuntut keluar mani, nyoe ka masalah. Masalah iteubiet keudroe, hana usaha dari geutanyoe. Maka pada satu kali ada ianya inzal dengan sebab teupeh barang yang dirindu akannya barang oleh tabiat yang sejahtera atau tidak. Hana tapeuteubiet. Na teupeh. Tapi kon teupeh keunan. Nyoe bunoe teupeh peunis. Baik dengan tangan ataupun kon, ngon isteri ataupun kon. Nyoe hana teupeh keunan, peunis hana teupeh. Mubasyarah teupeh kulét dengan kulit. Kulit dengan kulit. Kulit ata ureuëng agam. Kulit ata ureuëng, kana halôh ureuëng inong kulit takheun. Ureuëng agam gata kulit takheun. Ureuëng nyang teupeh, ingat, teupeh ku, ureuëng nyang teupeh na nyang pandangan agama bisa rindu teuh, jeuet tarindu. Ureuëng nyang teupeh pandangan agama jeuet tagalak, jeuet meuheuet. Ka teuntée agam ngon inong. Tabiat nyang sejahtera galak agam keu inong normal. Nyang keujeuet bék beungéh-beungéh. Bék tadhôt-dhôt, teukeudi na ureuëng agam galak keu ureuëng inong, tagusok bak rhueng. Alhamdulillah. Na neutukon. Pakon hana tanyong? Ketimbang dia gay. Ya kan? Ini kan sudah diakui oleh dunia. Ya. Tapreh-preh Indonesia. Ketimbang dia, pu baréh lé, gay. Gay. Ka gis lom. Hana S, G A Y. Gay. Nah, ketimbang dia seorang gay, cinta sama jenis, suka sama jenis, lebih digusok di rhuengnya, alhamdulillah, suka kepada yang sesuai dengan tabiat yang salimah. Orang normal cinta kepada lawan jenis. Meunan cit nyang inong, ikah na galak keu, oh, ma cukup galak keu ureuëng. Gusok bak rhueng. Alhamdulillah, ketimbang dia lesbi. Ya, ke, na muphom. Dengan buet muphom kan? Dan meusoe-soe seumeubeuet. Hana teuntée surah keunan karena rasa takut. Rasa takut, rasa malu. Ilong pun malée lom karab maté. Karab maté jadi hana malée lé. Surah kitab ubena teuhah-teuhah aju. Salah ureuëng tuléh. Kon salah ureuëng surah. Berarti meunyoe keluar sendiri mani ada dengan sebab mubasyarah, ada tidak. Meunyoe tidak, sidroe taéh. Bunoe na ngon. Dan ngon nyan disukai menurut tabiat yang normal, inong, ureuëng inong. Teupeh, kon teupeh keumaluan, teupeh kulét. Ureuëng nyang brat that nafsu mantong, teupeh kulét mantong, nyan aneuk miet bergerak terus. Hingga sempat muntah. Keunyan ujong jih yang membatalkan puasa bukan bersentuhan muntahnya si agam, Deungon sabab bersentuhan. Nyoe nyang hana sapeue sidroe teuh, hoka, hoka ka gadôh. Fa in kana, oh gohlom. Fa in kana la tasytahihi tiba'u salimah kal amrad jamil wal adwil muban fala fitra bil inzal mutlaqan. Maka jika ada ianya, ho ka. Mubasyarah ho iwoe. Maka jika ada mubasyarah, mubasyarah ma bunoe keunan? Manok bunoe? Fataratan yakunu bi mubasyaratin ma, keunan ma? Nyan bak ma nyan iwoe. Maka jika ada ianya ma yang teupeh deungon sidroe ureuëng tidak dirindu akannya oleh tabiat yang normal, seperti amrad jamil. Ureuëng agam, galak keu ureuëng agam nyang gohlom trok masa timoh janggot, keu nyan nyang kheun amrad jamil. Geuéh, teupeh, ban teupeh kontak keudeh, sampai menimbulkan muntah, muntah mencret. Gohlom jaweueb, eh? Wal adwil muban. Tangan yang telah dibainkan. Na jaroe, tapi ka putôh inoe. Ipeuéh saja ni, ipeuraba teuh bak jaroe nyan. Nyan hana normal. Jaroe ka putôh. Dipeuraba peunis bak, kon, teupeh. Kon peunis. Teupeh. Mubasyarah bunoe. Ka göt teuh. Fala fitra, ka meuteumé lom. Nyan hana teubuka puasa dengan sebab inzal hal keadaan mutlak. Nah, jadi, oh, tariwang, tacok saboh ilée, mani hana tapeuteubiet, iteubiet keudroe gara-gara teupeh nyang geubolehkan pada agama. Ureuëng agam ngon ureuëng inong. Ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyan peue? Hana jaweueb lom? Gohlom, eh? Meunyoe hana normal, tapi tagalak tanyoe lagée amrad, anggota bain nyan hana teubuka dengan inzal hal keadaan mutlak. Boh na inzal dengan syahwat atau tidak, dengan berlapik atau tidak. Nyang bunoe likot na jaweueb kah? Adapun apabila nalah inzal daripada hana talab hurud mani, satu kali ada dengan mubasyarah barang yang dirindu oleh tabiat yang salimah atau tidak. Maka jika ada ianya ma tidak dirindu akannya ma oleh tabiat yang salimah, seperti amrad jamil dan adwal muban, fala fitra bil inzal mutlaqan. Saboh nyang kana ilée. Nyang hana bateue meunyoe teupeh kulét deungon barang nyang hana rindu meunurot tabiat nyang normal. Ngon amrad teupeh kulét ka iteubiet mani, nyan hana bateue. Anggota bain hana bateue. Boh na syahwat, boh hana meulapik atawa hana meulapik. Nyoe ho ulang lom. Dan jika ada ianya ma daripada man yang dirindu akannya ma oleh tabiat yang salimah, maka pada satu kali, ya, hana geujaweueb bunoe karena na peucah lom. Nyoe meunyoe man tasytahihi tiba'u salimah, ureueng inong. Nyoe kan? Meujan-jan ada ianya ma itu daripada maharimnya. Ngon adék teuh, ngon ma teuh, ngon macut teuh, ngon miwa teuh, ngon nek teuh. Nek lah bakong. Roh cit na. Wa taratan la, satu kali bukan. Nyan berarti ureueng inong aju tacok kesimpulan, jeuet tabuliet nyan. Hai. Man tasytahihi tiba'u salimah, ureueng inong aju. Bagi dua, na mahram, na kon mahram. Maka jika ada ianya man itu sebahagian daripada maharim, ya, ada teuh ma teuh. Dan ada ianya mubasyarah itu dengan syahwat. Teuka rasa rindu. Oh, bèk ilèe. Na geupeugah ukeue tu. Ai. Hana jadi. Cabut. Syahwat mantong takheun. Oh teupèh na dan tidak berlapik. Aftara. Terbuka. Ureueng inong tapi mahram, teupèh, hana lapék, syahwat, teubiet mani, bateue. Ka beutôi? Wa illa fala. Saboh mantong hana, hana. Jadeh bateue. Hana syahwat. Adakala meulapik. Dan jika tidak ada ia nyaman itu daripada maharim, ya, kon ureueng nyang han jimat nikah, maka jika ada ianya teupèh dengan tidak berlapik, terbuka, bersamaan ada dengan syahwat ataupun tidak, ya, nyang hana lapik. Kon mahram, ureueng inong nyang sah tameukawen, tapi peue tapi, ya. Boh ka lheueh tameukawen, boh hana. Nyoe, ya. Karena bicara tentang batal puasa, hana geukalon tapèh inong gob. Kon nyoe mana? Teupèh ngon aneuk dara gob, ngon inong gob, nyan laén sagoe jih. Teutap bèk tapaham tanyoe untuk bak bateue puasa meunyoe na teupèh jih hana peue-peue jih ka geupeugah pat laén. Jadi nyang peunteng ilèe inong nyang teupèh ngon geutanyoe kon mahram. Nyan meunyoe bisyahwatin dan hana hail, inzal, batal puasa. Beutôi? Ka gèt, hana teuho lé. Wa illam yakun, you know, kan? Dan jika tidak ada ianya man daripada maharim, maka jika ada teupèh dengan tidak berlapik, terbuka, bersamaan ada dengan syahwat ataupun tidak. Dan jika ada teupèh dengan na lapik, walau tipis, tipis sekali, sarong jaroe bidan, jeuet nyan kondom. Ya, nyang paléng lipéh lom. Nyang hana teupeu kondom ka keutan ni. Hai kondom, peue cit meujaga hana dom, hana pét. Ho ka kata. Jiddan, lapéh, lipéh that-that. Fala iftara. Hana terbuka puasa. Padum boh takmim. Hana hail, hana hail terbuka, boh na syahwat, boh hana. Meunyoe na hail, walau tipis, hana terbuka, walau bisyahwatin, walaupun dengan syahwat. Nyoe hail lôn kumpul lé lôn, kumpul keudroe mantong. Geuhon, hai theun lé ulèe lôn. Ya, karena ka lheueh peucah. Kama qala, nyan uraian di likot siat nyoe nyan na lam matan ukeue. Seperti barang yang berkata musannif matan, la bidammin bihailin. Hana bateue deungon tauem beserta na lapik. Ya. Hana geupeugah tauem. Ngon uem mantong. Iteubiet mani. Nyan hana bateue puasa. Dan bermula, ya kan, hanjeuet peugah bunoe, maksud dengan kata-kata syahwat ilikot, bahwa dikasat ianya seseorang akan semata-mata lazat daripada tidak, bahwa mengkasat ia akan keluar mani. Tauem ureueng inong keumangat. Hana teuingat beuteubiet, keuna mangat bak uem, eh? Bantai tauem mantong mangat cit kah? Keunan keinginan geutanyoe untuk mencapai kelazatan dengan uem. Hana teuingat untuk beuteubiet mani, nyan syahwat geukheun, kasat lazat syahwat. Wa illa kana istimna, wa huwa muftir mutlaqan. Wa illa, meunyoe na kasat keuluar mani ngon meu-uem, ada ianya meu'um itu istimna, dianya istimna membatalkan puasa hal keadaan mutlak. Ya, kan? Halôh that meunan. Jadi bak meu'um na dua hinan. Mencari kelazatan ngon meu'um mantong, adakala na tujuan sampai iteubiet mani. Nyan meunyoe ka na tujuan sampai iteubiet mani, meu'um nyan kon lé meu'um mantong, meu'um beserta istimna. Dan keluar dengan mubasyarah, peue makna bunoe? Teupéh kulét, an-nadhru, tilék, wal fikru, menghayal. Oleh karena keluar jikalau nazar ia seseorang atau menghayal, maka keluar mani ia seseorang, niscaya maka tidak terbuka puasa selama tidak ada daripada kebiasaannya seseorang itu keluar mani dengan demikian nazar dan fikru, wa illa aftara. Wa illa, masa ka geungieng ureueng inong ka muntah aneuk miet kan. Adakala menghayal, nyan ureueng inong lagèe nyan meunyoe taéh meunoe, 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 prang iteubiet. Ka bateue puasa. Dan jikalau merasai ianya seseorang dengan berpindah mani, pat peue mani? Sulbi wat taraib. Meunyoe geutanyoe tuleueng keuieng peue? Sulbi pat? Bak keuieng tunyok aju pat, pat iduek hom inan. Taraib dada. Nyan teumpat eumpung jih. Teurasa teuk ka ijak. Ho ijak, teuntèe jak mita pintoe jalan keluar. Intiqal baru. Dan siap sedia untuk keluar dengan sebab nazar. Fastadama, mani ka bergerak mengekal diri ateueh nazar sehingga inzal ia terbuka, qat'an hana khilaf lé. Berarti, peue berarti nyoe? Keluar dengan mubasyarah nadhru dan fikru, ngon geutilék hana lom terasa mani bergerak untuk keluar. Meunyoe ka terasa, payah piôh. Hana bateue puasa. Dan haramlah umpama lumsu sama dengan qublah jika menggerak ia tiap-tiap akan syahwatnya. Lazat, kasat lazat. Dalam keadaan geutanyoe berpuasa, tasentuh nyang lawan jenis, nyan huköm jih hareuem. Meunyoe timbul rasa lazat. Meunan cit qublah. Qublah kon com ngon hidong. Com ngon hidong syammu. Ngon bibi. Bibi nyang meu'en, boh bibir bertemu bibir, boh bibir bertemu dahi, aneuk mata, ho-ho nyang tajok keudroe. Meunyoe menggerakkan ingin rasa lazat, huköm jih hareuem, karena takut inzal. Nyoe berarti ureueng-ureueng nyang teuga birahi, bersentuh mantong lagèe haba bunoe ka jaga aneuk miet. Ujong-ujong jih muntah. Wa illa meunyoe ureueng hana takot inzal, adak geusentuh, adak geuqublah, hana takot inzal, ureueng tuha. Hék tapeugoe han jaga. Fatarkuhu aula. Tinggal lumsu lebih aula. Dan setengah daripada khususiatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu jeuet qublah dalam berpuasa yang difardukan beserta kuat keinginannya Nabi. Karena Nabi, ada Nabi sangat sanggup menguasai di antara manusia bagi nafsunya. Nabi na bonus nyan. Jeuet geucom ureueng inong dalam puasa. Puasa fardu. Serta keinginan Nabi kuat sampai 12 pun, 11 roh. Hai. Padum isteri Nabi? 11. Nyang lam lagu jih, bak peuet pang ulée, jeuet balée sikureueng nisa, nyan nyang janda. Watée lheueh wafeuet na, kon sikureueng mandum, 11 mandum. Jadi, nafsu Nabi teuga, tapi ék geukeukang. Hina beda. Geutanyoe hana. Hai mak rem lé. Putôh taloe rem. Meunyoe Nabi rem pakam. Ya, adak geucom ureueng inong dalam puasa peureulée, han lheueh nafsu, ék geukuasai nafsu.